Laithai ni, October 11. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Thessalonika khatna a lian 5, a neu 16 pan 22. Thu ngen nilo un. Thessalonika khatna a lian 5, a neu 17. Thu ngen tawntung in. Laivuanna ah mat 84 ka ngah ci. Phone pan lai tomno hong khak ciang ka tanu a nuamzia ding ka theihpih hi. Tan 10 sang kah kipana sun an nek hunin phone zangin hong hopih hi. Laivuanna ah a gualzo bek hi loin nu khat ka hihna tawh hong phawkin hong hopih pen ka lungdam lua hi. Aman a lungdamna thuhoih hong hawmsawn nuam hi zen maw? Tua ni ka tanu laikhak ka lungdam kawm mahin Pasian zong ama kiang ka zotteh bangzahin nuam ding cih ka nung phawk hi. Pasian ka hopih ciang tua dan mahin a lungdam diam? Thungetna cih pen Pasian tawh kizopna hi a, tatsat lo a sep ding khat hong kihilhna hi. Amah tawh i kihona panin nopna dahna ah eite hong ompih cih hong phawng hi. Pasian in i hun i vaiteng a theihsa ahih hangin i thuaknate ama kiang i kohna in amah hong mitsuansak thei, ama thu hong ngaihsunsak thei hi. Isaiah a lian 26 a neu 3na ah, nangma tungah a lungsim khempeuh a koih mipa lungnopna kicing pia ta in ci hi. Pasian lamah i lungsim i koih ciangin i mai-ah nopna lemna in hong ngak gige. Bangbang i tuak zongin Pasian tawh tatsat loin kiho a, hong piangsakpa le i Honpa tawh kizom den ni. Thungetna khat lokhia in huau inla, lungdam ding le lungdam koh ding phawk in. Tuate banah Paul in, hih pen eite hih dinga Pasian deih ahi hi, ci hi. Pasian kiangah koh ding bang nei na hi hiam? Ni khat sung Topa tawh tatsat loin na kizop nang bangci kiphawk ding na hiam? Hehpihna Pasian, ni khat bup nang tawh tatsat loin kong kizop nang hong phawk in. Bangbang ka tuak zongin lungdamna tawh lungdam kong ko nuam hi. Amen.